Yang mulia para guru-guru kita semuanya, para ustadz dan ustadzah yang ulun muliakan, para tokoh-tokoh yang berhadir, wabil khusus kepada yang mulia dari Ukhuwah Bani Arsyadi ataupun dari Jamaiyah Bani Arsyadi yang ulun muliakan. Hadirin hadirat jamaah peringatan Maulidir Rasul yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah. Bersyukur, alhamdulillah, pada malam hari ini kita ditakdirkan bisa hadir di tempat yang mulia ini untuk bersama-sama mengingat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun di dalam suasana yang cukup tidak mendukung. Suasananya hujan, tapi alhamdulillah kita tetap kawa bakumpulan. Alhamdulillah, ini pun ya kada muat wadah lah, karena wadahnya ingin tuannya. Alhamdulillah, walaupun hujan, tapi orangnya tetap semangat untuk berhadir. Mudah-mudahan sebagaimana lapahnya pian datang ke sini, pahala pian makin dibanyakakan oleh Allah Ta'ala. Alhamdulillah, walaupun kita berada di luar daripada bulan Maulid, kita tetap memperingati maulidnya baginda Nabi. Karena pada sejatinya peringatan Maulid tidak terhingga hanya di bulan Maulid. Artinya orang bamaulidan tu handak wayah apa kah kadada jadi masalah. Bulih tarus. Napa mic ni pina kaya ini bunyinya? Mana yang bagus sih? Oh, habis baterai apa lah? Hah? Sip, sip. Bilanya masih kaya ini ganti ke talinya. Bila masih nang taruh. Jadi peringatan Maulid itu kada hanya di bulan Maulid. Wayah apapun kita handak mengingat Rasulullah, kada ada masalah. Wayah apapun kita handak memperingati Nabi, kada ada masalah. Boleh-boleh aja. Kalau pang dipermasalahkan, anu jar, kada boleh jar. Mun acara maulid di luar daripada bulan maulid, ujar siapa? Bulih tarus, ha. Bahkan kita handak saban malam aruhan lebih baik. Nyaman bagantung panci barataan. Saruanan haja gawian, sipa nangat, dada urang nangat handak aruhan saban malam. Makanan nyaman, apanya pang, rurak-rurakan tulakan kaini nyamannya. Bulik kanyang parut, namanya nyamannya. Nah, jadi kadada nang salahnya lah urang bamaulitan tu. Nang manyalahkan tu memang urang kada katuju. Urang kada katuju lawan maulid itu nang lalu tu macam-macam ai mahapak. Ngerti kah mahapak? Mahapak tu menyambati, apa namanya, mencela, melecehkan tu mahapak ngarannya bahasa kita. Nah, alhamdulillah, ulun ni bingung jua handak nyampaiakan napa malam ini. Bingung ulun. Hanyar pamulaan jajak sampit nih. Kada suah jajak sampit, seumur hidup kada suah jajak sampit. Alhamdulillah, tajajak sampit berkat Guru Muin han, alhamdulillah. Tajajak sampit, alhamdulillah. Tuhuk bercita-cita handak ka Sampit, kada suah sampai ka Sampit. Tuhuk dah ulun beniat nih handak anu, apa ngarannya, handak ziarah ke Ujung Pandaran, kada tersampai-sampai. Kada sampai-sampai lagi, handak tulakan gagal, handak tulakan gagal. Alhamdulillah, muhudah sampai taka Sampit ni kada madai, kada tatulak ke sana. Pagi, insyaallah besok pagi. Inggih. Ni mic ni napa, fix kah sudah? Sudah baik kah apa kada? Baik ya, Allah talah-talah. Di hujung situ dengar ke telinga? Dengar kada kah? Dengar. Situ, Pak, ujung sana. Nyaman habang suaranya. Oke. Hujung sana mendengar kah? Oh, dengar kah talinga? Hujung situ dengar kah? Dengar. Nang di dalam? Nah, itu berarti salon di dalam baiki lo panitia, baiki lo. Kada dengar jadi dalam. Itu adakah anunya tuh? Oke, panitia. Kada apa-apa, itu santai aja lah ini. Baiki lo. Di dasar kadada lah salonnya situ? Ada. Ada aja, tapi kurang dengar. Dasar kada dengar atau talinga kah nang masalah? Ada, baiki aja dulu, ulun santai aja. Artinya sasambilan, sasambilan. Ya, ada. Hah? Maju ke mana? Bamaju ke sini. Kada ba-TV kah pian itu? Ah, ini binian nih ya kaya itu. Nah, suruhnya ke sini guru ya, nah, minta rela ulun melindungi pian nah. Oh, TV-nya rusak. Iya, udah. Binian nih ya kaya itu, bisa maksa. Bisa maksa tadi, Pak. Ngalih, binian nih makhluk yang lemah tapi bisa mengeraskan. Besar bujur ya, Pak. Maksud ulun tuh nah, kaya ini kan. Maksudnya, nah, kada kawa jarnya nih guru, coba pang guru bagitar kan mangarasi ngarannya nih. Tapi mangarasi nang baik haja. Laki kada mau ka balai, kada mau ka masigit. Ka masigit kah kada kah? Jarnya bini nih. Bila kada ka masigit, kada kubarii. Ngarannya nya laki handak ngitu paksa ka masigit. Ini ngarannya mangarasi nang baik kaytu nah. Itu maksud ulun makhluk yang lemah tapi bisa mengeraskan. Maham nang lain tasarah ai, kada tahu lagi. Ya Allah. Coba, ini sound systemnya di mana nih? Anu, efeknya buangi, echo-nya apa, bass-nya dikurangi, treble-nya naikakan supaya mahing suaranya. Cek. Cek. Satu, dua. Bass-nya kurangi, naikakan treble-nya. Sekira mahing bunyinya. Cek. Nah, itu tuh nah. Tadi kan kempap bunyinya tuh. Ada ulun terus terang aja, kada mawada, kada, supaya nyaman bersuara. Itu. Dah. Cek. Sip dah, jadi gatuk lagi. Oke, ya lah, mana tukang soundnya mana? Oh, di belakang. Oke. Minta rela ulun menyuruh pian. Oh, Pak. Inggih. Hadirin sekalian yang ulun muliakan rahimakumullah. Tatkala kita memiliki Rasulullah, tatkala kita dipilih oleh Allah, ada memiliki hubungan kuat dengan Rasulullah, maka di situlah kita mendapatkan kemuliaan yang tak terhingga. Setiap apa pun dan siapa pun yang ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad pasti akan jadi mulia. Kenapa para habaib jadi mulia? Karena di dalam darah daging para habaib mengalir darah dagingnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga mereka jadi mulia. Bahkan saking mulianya para habaib, sampai disebutkan binatang buas pun kada pacang wani mamakan bubuhan habib. Asal habibnya bujur. Kada palsu. Bila habib palsu, pian makannya jua lah. Bahari kan pernah tuh, ada orang ngaku jadi syarifah. Syarifah yang asli disambat urang syarifah palsu. Syarifah yang palsu disambat urang asli. Nah, cuma ada yang tahu bahwa nang disambat palsu itulah nang asli. Akhirnya dimasukkanlah si syarifah itu ke dalam penjara. Yang di dalam penjara dimasukkan singa nang rahatan lapar. Singa lapar tu apa haja bantesnya pian. Bentisnya tarus inya rahat kelaparan, kada tahu urusan. Baya dimasukakan Syarifah nang sambat urang palsu tadi, padahal itu nang asli. Dimasukkan ke dalam penjara. Singa nang lapar ni nah kulilek, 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 mehingot mencium bau gah. Mehingot mencium bau gah. Mehingot mencium bau gah. Inggatuk. Kada wani inggatuk inya. Kada wani maapa-apai. Nah, jar urang ni berarti asli nang ini nih. Nang padahkan urang palsu, ternyata itu nang asli. Yu, jar urang, masukkan saikungnya. Nang dipadahkan urang asli tadi, ternyata ini nang palsu. Babaya dibuat, hanyaram. Urang ngancing lawang, udah tingasnya. Nah, itu tuh karena di dalam darah dagingnya kadada mengalir darah daging Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habaib menjadi mulia, syarifah-syarifah, syaraif jamaknya menjadi mulia karena di dalam tubuh beliau-beliau mengalir darah daging Nabi Muhammad. Ataupun makhluk mati yang kada bernyawa, ada memiliki hubungan kuat dengan Nabi Muhammad, pasti jadi mulia. Contohnya napa? Hari Senin. Hari Senin ini kadada benyawa lo, kadada nyawanya hari Senin nih. Kenapa hari Senin jadi mulia? Karena Allah mentakdirkan rata-rata sejarah yang besar, yang penting berkaitan dengan diri Nabi terjadinya hari Senin. Nabi dilahirkan hari Senin. Nabi diangkat jadi Rasul malam Senin, 17 Ramadan. Nabi keluar dari Mekah menuju Madinah hari Senin. Sampai di kota Madinah, di pintu gerbang disambut pakai tola'al badru hari Senin. Turunnya ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina," hari Senin. Terjadinya Fathu Makkah, Nabi membersihkan kota Makkah daripada berhala-berhala yang mengelilingi Ka'bah, hari Senin. Meninggalnya Rasulullah hari Senin. Seakan-akan Allah ingin berpesan kaya ini, "Senin, sengaja aku sediakan untuk kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nah, sehingga hari Senin menjadi mulia. Hari Senin menjadi hebat karena ada ikatan yang kuat dengan diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan salah satu habaib kita mengatakan, siapa nang ditakdirkan Allah mati malam Senin, mati hari Senin, fadilatnya sama dengan mati malam Jumat dan hari Jumat. Kalau orang mati hari Jumat di dalam kubur kadada kana fitnah kubur, orang mati hari Senin malam Senin pun sama kaitu jua. Kenapa maka sama? Karena hari Senin dipandang mulia berkat ikatan yang kuat dengan diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu makhluk mati kuat hubungan dengan Nabi jadi mulia pian. Nah, sekarang kita sebagai umatnya Nabi pun jadi mulia karena berkat kita memiliki ikatan yang kuat dengan Nabi kita. Kenapa kita maka mulia? Karena kita disambat umat Nabi Muhammad. Sehingga kita jadi orang mulia, kita dimuliakan Allah, kita dilebihkan oleh Allah daripada umat-umat yang lain. Sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Beliau ini salah seorang wali yang memiliki mahabbah kepada Nabi sangat kuat. Rasa cintanya kepada Nabi luar biasa. Sampai beliau banyak mengarang kitab-kitab sirah, kitab-kitab sejarah hidup dan kehidupan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani itu bakawan dengan Al-Habib Ali, pengarang Maulid Habsyi. Bakawan dengan Syekh Muhammad Al-Azab, pengarang Maulid Azab. Beliau-beliau ini semuanya orang yang mahabbah kepada Nabi. Bahkan mahabbahnya disambut oleh Nabi, diangsuli oleh Nabi, diterima oleh Nabi, sehingga mereka menjadi mahbub, dicintai oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bukan orang sembarangan. Beliau mengatakan khasaisu ummatihi sallallahu alaihi wasallam, khususiat umatnya Nabi. Fa'lam, ketahuilah, Annallaha ja'ala ummatahu sallallahu alaihi wasallam khaira ummatin ukhrijat linnas. Ketahuilah bahwasanya Allah menjadikan umatnya Nabi sebaik-baik umat yang pernah dikeluarkan di tengah-tengah manusia. Mulai zaman Nabi Adam, umat itu banyak. Tapi umat nang paling harat, nang paling baik, paling mulia, paling disanjung oleh Allah Ta'ala dan dilebihkan oleh Allah cuma umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'alahum warasatal anbiya, dan Allah menjadikan mereka umat Nabi Muhammad sebagai pewaris para nabi. Bahkan sampai ada sabda Nabi, "Ulama'u ummati ka anbiya'i bani Israil." Au kama qal. Ulamanya umatku sama dengan para nabinya Bani Israel. Siapa nang ditakdirkan Allah jadi ulama di tengah-tengah umat Nabi Muhammad, itu posisinya persis kaya nabi di tengah-tengah Bani Israel. Ini kehebatan umat Nabi Muhammad. Wa a'tahumul ijtihada fil ahkam. Dan Allah memberikan kepada umat Nabi Muhammad bisa berijtihad dalam masalah hukum. Fayahkumuna bima adda ilaihi ijtihadahum, maka mereka pun menghukumkan sesuatu dengan apa-apa yang telah mereka tunaikan daripada ijtihad mereka. Umat Nabi Muhammad diberikan Allah kelebihan bisa berijtihad. Ulama-ulama yang berijtihad sudah disepakati di antaranya empat madhab besar, madhahibul arba'ah, al-Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Keempat-empatnya ini mujtahid. Orang-orang nang diizinkan dan disahkan untuk melakukan ijtihad. Beijtihad tu kada kawa sembarangan pian. Kalau pang beijtihad sorangan, nyimpulkan hukum kada mau, mun alatnya kada lengkap kada mau. Habis bakapiran urang gara-gara saurang babi bisa. Babi bisa tadi pang nyimpulakan. Maka jangan kaitu, umpat urang bahari ja kita. Jangan pina mudi-mudil kalakuan. Sudah nah, urang bahari ini luar biasa dah. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, apa kurangnya? Apalagi Imam Syafi'i, pemimpin madhab kita, apa kurangnya beliau? Sudah sempurna orangnya, bahkan belum Imam Syafi'i lahir, sudah dihabarkan oleh Rasulullah tentang keberadaan Imam Syafi'i. Nabi mengatakan, "Inna Quraisyan yamla'u tibaqal ardi ilman." Kaina ada satu orang Quraisy yang ilmunya memenuhi seluruh dunia, kata Nabi. Itu belum Imam Syafi'i lahir. Belum lahir tapi sudah dipadahkan Rasulullah. Ada kaina orang Quraisy yang ilmunya memenuhi dunia. Ternyata baya lahir pas Imam Syafi'i dilahirkan di Gaza, di Gaza, di Palestin. Lahirnya Imam Syafi'i memang di Palestin, tapi yang dimaksud Quraisy, beliau keturunan orang Quraisy. Imam Syafi'i itu ke atas dirunut sanadnya sampai ke atas, sanad jar, nasab Imam Syafi'i ke atas itu nyambung dengan keluarga Nabi Muhammad, menyambung dengan orang-orang Quraisy. Nah, ini nang dimaksud. Inya keutamaannya jar ulama, nang mana nasabnya tasambung ke atas sama dengan Nabi, padilatnya tidak mengurangi dengan keturunan Nabi. Artinya sama-sama pada mulia. Ini Imam Syafi'i. Hebat Imam Syafi'i, pahapalan pian urangnya. Kada nang gagampangan pahapalannya Imam Syafi'i itu. Suah terjadi kan cerita Imam Malik nih mendiktikan hadis. 19 buting bila kada salah hadisnya. Didikti oleh Imam Malik. Imam Syafi'i ini membawa kartas kadada, membawa pulpen kadada. Jadi napa akal nulisnya nih? Nulisnya pakai liur, pakai banyu liur ditulis di tangan. Nya orang pintar tuh pian, rumus orang pintar, ingatakan kanakan lah. Orang pintar tuh di kantong ada kartas, ada pulpen. Itu orang pintar. Imam Abu Hanifah tuh kada pernah lepas kayak itu. Pokoknya di kantong beliau pasti ada buku halus, ada kertas, ada pulpen. Tujuannya apa? Mencatat ilmu. Ilmu tuh bila kada dicatat bisa hilang. Mun maasiakan utak, ha utak bisa irur. Hinggan arba arisan dipikirakan. Kena tanggal 15 bayar kredit pulang. Kada minek lah utak mikirakan. Mun kada ditulis pian kadija mau ingat. Nah, makanya harus ditulis. Nah, harus ditulis. Itu ciri orang pintar. Ada kah di kantong bawa buku? Nah, nah pintar nah. Nah, bawa buku, inya bawa pulpen, pintar, masya Allah. Ya Allah ya Rabb. Pintar han. Ada nang tuha bawa buku, bawa kertas dan pulpen lain, catat nomor buntut wara. Camohnya nini. Wara, dada sini dada, dada. Nggih, alhamdulillah dada, alhamdulillah. Wadah kami bisa ada enta. Nah, musti bawa nang buku di sini. Sakalinya marikap nomor buntut. Malam ini berapa keluarnya catatnya. Maingatakan lah, pina ada sesamaannya malam isok jar. Arisan Hongkong. Haram, haram, haram. Judi itulah. Judi, masuk judi. Judi, jar Rhoma Irama. Apa kurangnya Imam Syafi'i? Hebat pian. Sampai sidin menulis hadis 19 buting itu pakai banyu liur di tangan ditulis no. Calap ka muntung, tulis di tangan. Calap tulis, calap tulis. Apa aja Imam Malik ikam tulis ngintu? Nulis hadis pian guru ai. Masa aja gurunya nulis hadis pakai banyu liur? Bujur guru, mun kada caya kada. Bujuran guru ai. Baca jar Imam Malik kan. Mun bujuran ikam manulis hadis, baca. Dasar dibaca oleh Imam Syafi'i, sabigi huruf kadada nang salahnya. Menulisnya pakai banyu liur di telapak tangan. Ya bayangkan pian, kita kan kada kawa nang kaya itu tuh. Kawa kita. Pakai pulpen aja bisa kada tahaba lagi. Bacaannya panjang ini lah aja. Pakai pulpen tuh apalagi pakai liur ke mana anak lilionya anunya. Pintarnya Imam Syafi'i luar biasa. Sampai kehebatan Imam Syafi'i apa? Bila Ramadan 20 kali jar. Dua kali sehari hatam Quran. Jadi sebulanan Ramadan 60 kali tamat Quran. Fasihnya luar biasa. Jadi jar guru kami bakisah Imam Syafi'i itu ilat sidin kawa jilat hidung. Ilat sidin kawa menjilat hidung. Nah, coba pian jilat hidung masing-masing. Yo, kawa kah? Nah, hinggan mana leh kikira leh? Paling hinggan sisingut nangguh. Nah, Imam Syafi'i ilat sidin kawa jilat hidung. Bayapa guru ja panjangnya jar. Pian salah mikirakan, Imam Syafi'i itu orang Arab, hidungnya panjang. Ilat sidin sama awan kita, cuma hidung tapanjang, hidung orang Arab, ya payah. Anda kawa mikirakan. Cuma orang ilat panjang tu dasar fasih pian. Orang ilat panjang tu dasar fasih baucap. Masya Allah, orang ilat panjang tu bujur-bujur nyaman babacaan. Coba ilat handap, kulul-kulul. Tadi dia mau kana bacaan. Coba ilat kita kan normal kayak ini, nyaman bapandir pian, nyaman bapandir. Aku handak ke Sampit, kan nyaman bapandir. Coba ilat pian dilipat. Aku handak ke Sampit. Ah, ngalih lah jadinya. Nah, kayak itu tuh ilat handap kulul-kulul. Kada pacang fasih babacaan. Orang ilat panjang, masya Allah, fasih babacaan. Apalagi Rasulullah tu lah sempurna banar Nabi. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan, "Ana afsahu man nataqa bid-dhad." Aku orang yang paling fasih membaca huruf dha. Dha. Dha tu makhrajnya gelumbung jar ke sebelah kanan atau ke sebelah kiwa. Dha. Dha. Gelumbung sini nah. Dha. Sepasih-pasihnya kita nyambat dha, tatap pasih Nabi menyambat dha. Kadada nang kawa maalahakan Nabi, tapi tatap kita dituntut supaya pasih. Jangan hidup nih seadanya. Kada aja aku seadanya, guru bacaan. Kada mau seadanya, harus belajar pasih. Walaupun kada sama Nabi, mirip barang. Baca kalamullah, belajar pian mulai alif sampai ya, kadada nang samanya. Bila pian ada sama ilat pian nang salah, ilat pian tasilahu ngarannya, wajib diurut, wajib dibujurakan karena salah babacaan. Ini ada nang jim saalaman baca surah. Bacakan surah Al-Zalzalah, Al-Jaljalah. Nah, salah dah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, idza juljilatil ardu jiljalaha. Jim saalaman. Jalika jazaa'uz jalimin. Jim saalaman. Orang zalika jazaa'uz zalimin. Jalika jazaa'uz jalimin. Belajar. Balajar, kaum muslimin jangan sampai kada bisa baca Quran. Kaum muslimin jangan sampai baca Quran bararamang, bahapal, bahayatau. Ngerti lah bahayatau? Bahayatau tu ya, bahayatau tadi, Bang. Salayau, salayau muntung. Jangan, jangan bahayatau baca, ada aturan. Kita ni sudah ada aturan, kita lah, sudah ada aturan. Jadi jangan bahayatau baca Quran tu. Baca maulid sama ha, jangan bahayatau. Baca maulid bebareng. Binian pang rancak dangar jar. Makanya bisa ulun mahulut, kalau ulun mahuluti rajin di YouTube tuh, ulun huluti. Binian jar ulun baca maulid ni mahawa-hawai suara. Mahawai-hawai itu maksudnya maalang-alang. Suara ni sampuk, kada sampuk ka kapuhak. Nah, kapuhak. Kayak bahasa banyak aja buhan ni gini. Kada sampai kapuhak aja, sarahku ai. Bahasanya tuh nang mahawa-hawai kaytu nah. Ya, boleh modelnya tuh, membaca tuh model kayak maalang-alang. Fahtajjal arsyu taraban wastibsyara aja. Kayak apa baca fahtajjal, fahtajjal. Wajdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Nah, itu kan maalang-alang ngarannya. Karena bila sudah sampai handak badirian tuh, sajidan, syakiran, hamidan, ka'annahul badru fi tamami. Salalah ala Muhammad, salalah, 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 beleleh. Salalah, salalah, dia salalah, salalah. Ada binian kaya itu. Karancakan binian parajian. Di sini dada pang sini. Di sini dada. Di sini. Rajin ada. Makin gin baca salawat badar tuh, ya Allah, ulun sakit parut marit tatawa. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Apa Habibillah, Habibillah? Kada fasih lalalu. Kaina kalau anu handak tampil, munnya kada fasih kaina gin. Suruh nang fasih aja dulu lah, supaya tanyaman didangar kaitu nah. Nah, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa fasihnya. Nah, demikian pula imam kita Imam Syafi'i. Ini termasuk mujtahid di kalangan umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menentukan hukum-hukum beliau nih. Wa kullu man dakhala fi zamani hadhil ummati ba'da nabiyyiha, dan setiap orang yang termasuk pada zaman ini umat sesudah dilantik nabinya ini umat, ka Isa alaihi salamu, seperti Nabi Isa alaihi salam, wa kadzalika man yaqulu minal ulama'i bi nubuwwatil Khadiri alaihi salam wa annahu baqin ilal yaum, dan demikian pula pendapat yang menyatakan bahwa Nabi Khadir alaihi salam hidup sampai hari ini. Fa innahu tabi'un li ahkami hadhil millah. Maka mereka para nabi tersebut mengikuti ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bahasa kesimpulannya tuh kayak ini. Setiap orang nang hidup setelah diutusnya Nabi Muhammad itu termasuk umat Nabi. Walaupun sidin jadi nabi jua, tapi maumpati millahnya Nabi kita, agamanya Nabi kita. Contohnya siapa nang masih hidup? Nabi Isa. Menurut keyakinan agama kita, agama kita meyakini Nabi Isa diangkat Allah ke atas langit yang kedua. Beliau nantinya akan turun ketika membantu Imam Mahdi menghadapi Dajjal. Turun kena beliau. Hidup berarti Nabi Isa umat Nabi Muhammad. Karena beliau hidupnya masih ada setelah Nabi Muhammad. Maka itu termasuk umat Nabi. Demikian pula Nabi Khidir alaihissalam. Nabi Khidir hidup. Nabi Khidir alaihissalam hidup sampai hari ini. Dan beliau hidup bisa ada di mana-mana. Beliau kadang-kadang menyamar jadi orang biasa, kadang jadi orang alim, kadang bisa jadi orang gila. Macam-macam, sidin menyamar bisa jadi siapa pun. Bahkan Nabi Khidir alaihissalam disebut setiap tahun beliau melaksanakan ibadah haji. Setiap tahun. Makanya jar guru rajin, bilanya ikam naik haji, rancaki basalaman lawan lalakian tuh. Siapa tahu ikam tajapai tangan nang kadada tulangnya, ibu jarinya kadada batulang, maka itu ciri fisik Nabi Khidir. Saikungannya manusia di dunia nang kaya itu. Bila tangan ibu jari kada batulang, sahih, ragap ja lagi pisit-pisit. Nabi Khidir, doakan ulun, mudahan selamat dunia akhirat. Nang kaya itu, mudahan selamat dunia akhirat. Itu ja doanya. Kada usah bapanjang. Ini macam-macam doa, mudahan kana arisan. Wah, apa berdoa kana arisan? Umpat aja kada. Mudial untuk ngarannya. Berdoa tuh yang singkat, padat, berisi gitu nah. Abah Guru Sekumpul bahari waktu peresmian Jembatan Barito, waktu Presiden Soeharto datang, itu doanya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillah rabbil alamin. Itu aja sidin. Masya Allah. Guru datang nih. Allahumma salli ala Muhammad. Masya Allah. Lawas dah ulun merindukan beliau nih nah. Malam hari ini dipertemukan, Masya Allah. Masya Allah. Ulun baju hirang, sidin baju hirang, pang kati hari hujan kada bataduhan. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Sini, Guru. Akhirnya tetamu juga. Tarilah ulun nah pandir dulu. Oke. Alhamdulillah, lawas sudah ulun rindukan beliau. Akhirnya malam hari ini dipertemukan di majelis yang mulia. Masya Allah, alhamdulillah. Tarusakanlah. Jadi, ulama yang meyakini Nabi Khidir alaihissalam hidup, nah, maka Nabi Khidir tersebut termasuk umatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, jar Nabi Khidir tuh bisa nyamar jadi siapa-siapa. Zaman Kiai Hamid Pasuruan, itu rancak Nabi Khidir menuntii Kiai Hamid dalam bentuk orang gila. Jadi ada muhibbin Kiai Hamid nih, "Kiai, saya mau ketemu dengan Nabi Khidir alaihissalam." "Ya," jar Kiai, "tunggu nanti jam 10 malam. Nanti kalau ada orang lewat, itu Nabi Khidir alaihissalam." "Nggih, Kiai." Duduk ai hadapan pagar mahadangi. Duduk mahadangi. Ada orang lalu seikung-ikung. Sakali jam 10 tes, ada orang gila lalu. Ujar Kiai Hamid, bila jam 10 lalu Nabi Khidir. Tapi nang ini orang gila. Kada hiran inya, ngaran orang gila nang lalu. Kada papa ai, bah, jar. Kiai Hamid ni pandusta banar, jar, madahkan. Madahkan Nabi Khidir nang lalu. Orang gila madahkan Nabi Khidir, mana-mana pang mangaradau. Kada caya kan? Kada caya nih. Akhirnya subuh betamuan dengan Kiai Hamid. Jar Kiai, "Malam tadi tetamu kada dengan Nabi Khidir?" "Tidak ada, Kiai. Yang ada cuma orang gila." "Justru yang gila itu Nabi Khidir alaihissalam." "Masa sih, Kiai?" "Iya, Nabi Khidir tuh bisa nyamar jadi siapa pun. Jadi pian hati-hati lah. Nang datang ke rumah minta-minta tuh hati-hati. Bisa Nabi Khidir mentes pian." Tok, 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 bapinta. Minta sadakah, jarnya. "Ulun kada makan 3 hari." Wah, jar, paganalnya pagalangan kaya kayu bangkih, kada baakal bacari. Hati-hati pian tamamai Nabi Khidir, bahaya. Ada nang gagampangan tamamai Nabi. Nabi ja mamainya. Ini tabiat manusia nang paling ngalih ini pian. La ilaha illallah. Ngalih banar nih. Parlu bamamai, barii kada. Banyak manusia nang kaya itu. Urang tu mun kada handak mambarii, mun kada handak mambarii, baik-baik kaya itu nah. Lalui, lalui tu. Kada ada duit pacah. Maka pengemisnya pintar, kena ulun maangsul janya. Ini nang ngalih nih. Sana maangsul kaya itu. Ayo haji aja ada angsulannya aja nih ini. Mau kada mau ai sidin mahungkarakan nah 100 ya sidin. Angsul berapa aja? 99.500. Minik pengemis jariakan. Bepala aja si pengemis haji ngini. Ada kah urang kaya itu ya? Mahakun cari ai ada ya. Urang tu mun kada handak mambarii, baranai atau disuruh lalu baik-baik. Ini kada, sudah mambarii kada, mamamai pa iyanya. Bamamai pa iyanya, jangan. Jangan kaya itu pian, kasian, jangan, kasian, jangan. Ya Allah. Aku tamamai Nabi Khidir tadi. Hati-hati pian. Sidin bisa nyamar jadi siapapun. Nah, maka kata Al-Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani di sini tadi, beliau-beliau yang masih hidup setelah hidup apa, setelah ajarannya Nabi Muhammad sudah ada, maka beliau-beliau itu dinyatakan mengikut tabi'un li ahkami hadhil millah, mengikut kepada hukum-hukum ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kadzalika Ilyasu ala ma sahhahahu Abu Abdillahil Qurtubiyyu annahu hayyun aidan. Dan begitu pula sebagaimana telah mensahihkan Al-Imam Abu Abdillah Al-Qurtubi, beliau mengatakan bahwa Nabi Ilyas itu hidup sampai saat ini. Berarti Nabi Ilyas pun mengikut kepada millahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa laisa fir rusuli may yutbi'uhu rasulun illa nabiyyuna sallallahu alaihi wasallam. Kada ada, jar sidin, kada ada daripada para rasul orang yang mengikuti seorang nabi dari kalangan, seorang rasul dari kalangan rasul jua. Rasul ni nah sudah diangkat Tuhan jadi rasul, nang maumpati di belakang itu termasuk umatnya ada jadi rasul jua, kadada kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi umatnya Nabi kita ni lengkap, lengkap semuanya, termasuk di dalamnya ada para rasul yang lain mengikut kepada millahnya Nabi kita Muhammad. Ini cukup, kata beliau. Wa kafa bihadza syarafan li hadzihil ummatil Muhammadiyah. Cukup ini menjadi dalil betapa mulianya umat Nabi Muhammad. Karena di kalangan umat Nabi Muhammad ternyata ada rasul-rasul yang mengikuti kepada ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup ini menjadi kemuliaan gasan kita berataan, pian. Belum lagi nang lain-lain. Banyak keistimewaan umat Nabi. Seperti yang disebutkan lagi, annallaha ta'ala rafa'a anhumul isra alladzi kana 'alal umami qablahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat daripada umat Nabi Muhammad ini al-isir. Sebagaimana al-isir itu dulu diberlakukan kepada umat sebelum Nabi kita Muhammad. Apa arti al-isir? Al-isir ini sesuatu yang sangat berat, sangat berat, dan itu diangkat oleh Allah dari umat Nabi. Yukhaffafu anhum ma kullifu bihi minat takalifis syaqqah. Diringankan, diringankan oleh Allah Ta'ala bagi umat Nabi Muhammad sesuatu yang sangat berat bagi umat terdahulu. Itu diangkat, diringankan bagi umat Nabi. Seperti apa? Kata'yinil qisas fil amdi wal khata. Seperti menyatakan qisas kepada yang melakukan dengan sengaja ataupun tahilap. Urang bahari pian basinghaja kah, tahilap kah, pokoknya kisos. Urang bahari, umat Nabi kada, kisos tu bapilih. Dosa-dosa tertentu haja nang dikisos. Nang lain-lain kada. Ada urang dahulu kada, basinghaja kah tagawi, tasalah kah tahilap, pokoknya kisos. Selesai. Wa qat'il a'dha'il khati'ah, dan dipotong anggota-anggota yang tersalah. Tahilap tatakurang bahari. Jah, jaka wayahini umat Nabi nang kaya kaini pian. Limbah am. Banyak nang pagatan tangan wahini. Dibaya ka pasar, tasinggul tangan nilan burit binian. Tatakurang urang malihat tu ngintu jurang guru ai nyinggul burit binian. Sini ja hakimnya kan, langsung tatakurang. Ya, jaka tidak banyak nang kada batangan wahini pian. Urang bahari wara nang kaya itu, syukur, syukur taumpat umat Nabi Muhammad. Jaka taumpat umat bahari ceh, tahum pulang. Bisa kada batangan pian. Tahuan urang, apalagi baistilah nah, bahahar di tangah pasar. Makinnya ngalih jua lah. Ngaran di pasar ni bon manusianya, syaitannya banyak jua. Banyak syaitan di pasar. Apalagi handak hari raya tuh, banyak syaitan di pasar. Banyak banar. Nang kada basumbahiyangan di pasar banyak. Kada kasyetanan kada. Kasyetanan. Balum nah nang mancuntani baturang tuh. Balum. Ya Palui bahari ka pasar gaya urang sugih jua Palui. Nya urang sugih ni lain aja jajalanan. Lawan urang nang kada baduit. Palui baya ka pasar muruk salawar, kancang kantong. Ini jaga pang isinya kalaras wara. Kalaras pisang tuh. Dibulan-bulan Palui, buati Palui dalam kantong. Karena Palui memprediksi handak hari raya ni banyak maling. Nah, Palui ini pintar, kancang kantong di higa ni nah, kancang. Hibak lawan kalaras wara, kalaras. Tahu lah kok kalaras? Nang daun pisang nang karing tu kalaras ngarannya. Buati Palui sini. Maling maincar dah, mulai Palui masuk pintu gerbang pasar. Ku ja maling ini haja ku cuntan nih. Apa kancang banar kantong. Pas bangat malingnya binian. Uma, Palui dasar rajaki banar. Babaya mancalok, kantong Palui tumbus pulang. Makasih Palui kada balapisan. Rajaki banar Palui. Tak, buatnya si maling ke sini. Lu tajapai nang into. Baya tajapai napa ada. Baranai ja Palui. Jangan dilapas. Bila malapas kukuciaki maling. Paksa binian tadi mairingi kamana-mana Palui bajalan. Tapintar Palui ngarannya pian. Mun handak nuruti Palui hari raya maraha. Lako pina tabarung binian malingnya kan malaran nah. Lapas wani ja Palui kukuciaki maling. Masa kada malapas. Han, Palui. Ada-ada aja si Palui akal. Ngarannya gin Palui pian, ngarannya gin Palui itu kawa ditiru Palui itu. Malihat urang rumah bapalakat nah, kaya ampun guru ni kan bapalakat nah, batulisan anu misalnya kan Ustadz Abdul Muin, batulisan kaya itu kan di rumah nih. Palui panas jua tuh lihat urang kaya itu tuh. Lihati urang higa rumah batulisan Fauzi S.Pd. Subalah sana Mahlan S.Ag. Subalah sana anu Utuh Halus, anu Doktorandus Utuh Halus. Di sana Doktoranda Basitah. Panas Palui malihat rumah urang batutulisan macam-macam. Palui maulah jua. Ulah Palui papan satampik, tulisi Palui, napa ada Ir ja Palui. Titik Palui M.Sc. Protes buhannya sakampungan tuh. Sagang tuh protes barataan. Kau jurang Lui ya tital banyak pada kami, sakulah kelas dua haja kada tuntung. Mana kau jurang baulihan tital nang kaya itu? Kada ja Palui ampun ku bujur. Buhanmu nang kada ngarti. Ir tu ja Palui maksudku ini rumah. Palui M.Sc mantan supir camat. Nah, kaya itu kisahnya bujur ya ampun Palui. Buhanmu ja Palui kada paham. Itu akal Palui pang lah, akal Palui ini kada kawa dikalahakan pian. Palui ini kan kisah ampun kita urang Banjar nih, itu Palui. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi urang bahari itu bila tasalah, anggota nang tasalah tadi dipotong. Wa qat'i maudhi'in najasati. Nah, umat-umat terdahulu dipotong tempat yang terkena najis. Misal, baju gamis kena najis. Di mana kena najisnya, itu dipotong. Kada bulih ditapas, ditapas tetap kada sah. Harus digunting. Mun gunting napa kana nang di bawah tu tanya nyaman digunting. Busiah bakamih tacicir kana sini nah. Mau kada mau di tangahan nih dirungkangi, paksa ah. Jaga pang waras lagi baju batambal, mana waras. Kada waras lagi, untung kita kada kaitu pian. Jaka hukum ni tatap kaya kaitu, bah, tahu maka tahu. Banyak baju nang barabit-rabit, bariwang-riwang wayah ini. Nah, nang di bawah digunting kaitu. Karena ini rancak tapair di bawah nih kan. Bisa kana tahi ayam, tahi itik, macam-macam. Untung kada kaitu kita. Kita cara membersihkannya tinggal kita bersihkan dengan air mutlak. Hilang bandanya, hilang baunya, hilang warnanya, hilang rasanya, selesai. Kawa dah dibawa pulang baibadat. Ada umat bahari mun kada digunting kada asing. Pokoknya bila digunting hanyar sah. Antu pas sama haja kan tatambalannya. Ngarannya nang riwang kaitu mana waras lagi ditambali. Nah, gitu. Untung banar kita kada nang kaya kaitu lah. Untung banget pian. Wa qatlin nafsi fit taubati, dan dibunuh ketika menyatakan diri sudah bertaubat, tetap dibunuh. Itu orang bahari. Ada dosa tertentu yang walaupun ia bertaubat tetap disuruh dibunuh. Ada hukumnya orang bahari, tapi umat Nabi Muhammad kada. Umat Nabi bila sudah bertaubat, selesai. Dosa-dosa nang tadahulu dihapus oleh Allah Ta'ala. Bahkan saking pamurahnya Allah Ta'ala, dosa nang saking banyaknya bila ditaubati, nang dosa tadi dihapuskan Tuhan, malah dirubah jadi pahala. Ya untungnya kita. Untung banar umat Nabi Muhammad nih. Untung banar pian. Kada syukur lah kita jadi umat Nabi. Syukur banget jadi umat Rasulullah, syukur. Wa qad kana ar-rajulu min Bani Israila yudhnibudz dzamba. Dahulu ada seorang laki-laki dari kalangan Bani Israil yang ia berbuat dosa. Fayusbihu qad kutiba ala babi baitihi anna kaffaratahu an tanzi'a ainaika. Ada seorang laki-laki dari Bani Israil berbuat dosa, maka subuh harinya baligap di muhara lawang. Ngerti kah baligap? Batulisan di muhara lawang, anna kaffaratahu, bahwasanya kafarat dosanya, an tanzi'a ainaik, bahwa dicabut dua matanya. Malam tasalah bagagawi, tulisannya di lawang, mata ikam harus dicabut. Paksa cabut. Kada nyanyamanan kada bamata pian. Nyaman kan usia kada bamata. Kada nyanyamanan, picak mata kada nyaman. Untung kita ni mata malihat, untung banar pian. Untung. Rhoma Irama sawat picak sidin. Ya lah, Kak. Nang film Cinta Segitiga tah. Sawat picak Rhoma Irama, tongkat yang di tangan menjadi teman abadi. Begitu derita nasib orang buta, hidup di dunia di dalam gulita. Nah, Rhoma Irama. Sawat picak Rhoma Irama, marasai jua. Cinta Segitiga judulnya itu. Oleh karena mata picak tu am jadi sawat pacaran takawin ka urang tu. Kada niat lakiannya nang mangawini binian saurang siapa. Aanya saurang kawin. Insinyur Dindi tu kawin lawan Rika Rahim kan. Apa ada. Dikira bininya Insinyur Dindi siapa, tahu pada pacaran saurang. Ngaran mata picak mana melihat. Rami pian filmnya Cinta Segitiga tu. Napa nya, Acil? Nonton kah jua? Heeh, mun ulun koleksi lengkap, Cil ai, di rumah tu. Rhoma Irama tu lengkap. Mulai bahari dah, mulai ulun SD sudah mengoleksi film Rhoma Irama. Mulai film macam-macam ai judulnya. Kesatria Bergitar ada di rumah tu. Tu Rhoma Irama bedakwah nang Kesatria Bergitar tu. Nang marabahkan patung. Patung nang sing ganalan dirabahkan Rhoma Irama. Itu filmnya Satria Bergitar judulnya. Nang gitar Rhoma Irama tu sakti, bisa nimbak. Kaya pistol anunya, gitarnya. Jaka Suara ada jua baisi bahari. Itu nang Rhoma Irama ditahan oleh Simon, kumpeni Belanda kan. Gitu. Lengkap filmnya di rumah tu. Sampai Rhoma Irama nang diborgol tangan di dinding ngintu nah. Dangar paguruan kalah dah dimatii oleh musuh. Rhoma Irama nah, dinding haja pacul dapatnya, bismillah, Allahu Akbar. Pacul dinding pian. Kekuatan Rhoma Irama ada gagampangan. Tuh film Jagaswara ngintu. Lengkap, pokoknya lengkap ulun filmnya. Nang film nang Ikang Fauzi itu musuhnya ada jua di rumah. Menggapai matahari dua. Itu biniannya ngarannya Kartika. Itu Rhoma Irama suaranya diracuni sampai kada kawa benyanyi lagi. Suara robot. Tapi berkat biniannya, alhamdulillah, tabulik suara Rhoma Irama. Biniannya paragahan tagugur ka jurang. Apa Rhoma Irama balu, "Kartika!" jar Rhoma Irama. Langsung. Rupanya hobi jua Rhoma Irama buhan pian nih. Ada mun ulun tuh dasar bujur sahih pian, kasetnya aja batuyuk di rumah tuh. Pokoknya koleksi Rhoma Irama ada tarus ulun bisi. Nang begadang ada, gitar tua ada. Gitar tua tuh Rhoma Irama wan Insinyur Dana, ento. Siup biniannya, kada handak nang kawin lawan Insinyur Dana. Pasar Rhoma Irama nang banyanyi, "Hanya gitar tua." Aneh biniannya, aneh kita. Itu pokoknya rame kisah Rhoma Irama tuh pian. Mauk. Layau. Jadi syukur kita jadi umat Nabi Muhammad, syukur banget pian. Jaka tidak tasalah-salah mata nih, cabut urang hukumannya. Tapi syukur kita. Bah, jaka wayahini tasalah mata dicabut, kada kacabutan hakim. Napa banyak banar salahnya wahini mata. Kulih ka kanan salah, kulih ka kiwa salah, kulih ka hadapan salah, salah tarus. Napa mata ni ada tarus pang nang kada diitihi barangnya baik. Kada diitihi pulang jahati, isuk dada lagi jar. Kan kaya ini pang ngalihnya nih, jadi salah tarus kita nih. Makanya kita nih wahini ngalih mata kita nih handak melihat wajah Nabi Muhammad. Mata kita banyak salah. Mata kita banyak dosa sehingga kita terhijab untuk memandang wajah mulianya Nabi Muhammad. Mun sawat pian tamimpi Nabi Muhammad, dibalakangi Nabi itu syukur sudah. Kenapa? Mun memandang wajah Nabi talalu harat pian. Talalu harat pangkat, talalu bersih kita nih. Kita banyak rigatnya. Sawat tamimpi Nabi, tapi Nabi bebelakangan ja lawan kita, untung dah. Untung. Sawat takumpul samajelis lawan Nabi ngarannya. Walaupun kada melihat muha Nabi, untung dah. Untung banget toh. Ya, jangan sampai lah saban malam tuh tamimpi nang sasah hantu aja. Sasah hantu, sasah orang gila, kamalingan dalam mimpi, ngintu aja saban malam. Ngapa pahabaran? Maka kaitu tarus mimpi. Ih, hati-hati. Ujar bubuhan ahli ruqyah, amun urang rancak tamimpi hantu, berarti awaknya bahantu. Ujar buhan ahli ruqyah kan kaitu buhannya nyambat tuh. Nah, kaitu tuh patut artinya dibarasihi awak nih, batubat-tubat daripada dosa kaitu nah. Kemudian lagi di antara kelebihan umat Nabi Muhammad, annahum aqallul umami amalan wa aktsaruhum ajran. Bahwasanya umat Nabi Muhammad itu paling sedikit amalan, tapi upahnya paling banyak. Amalannya sedikit, tapi upahnya banyak. Ini ciri khas umat Nabi Muhammad. Amalan sedikit, tapi upahnya ganjang pian. Contoh nih, dalam hadis Nabi pernah menyampaikan, siapa yang membaca jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Siapa membaca itu sekali, maka 70 orang malaikat, apa namanya, menuliskan pahalanya sampai 1000 hari. Kan kayak itulah, rasanya kayak itu tuh. Sampai 1000 hari malaikat menuliskan pahalanya. 70 ikung malaikat menulisakan pahalanya sampai 1000 hari. Hanya membaca jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Saapa detik ada perlu waktu. Tapi malaikat menuliskan pahalanya sampai 1000 hari. Ini ciri khas umat Nabi Muhammad. Gawian sadikit, upah ganal. Tinggal kita ha bagagal lagi. Ngawi kah kada kah? Hapalan anta deh. Jazallahu anna Sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Maka itu ja nang dibaca, banyak pahalanya. Bahkan ada salah seorang wali yang bermimpi, bermimpi bertemu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu di dalam mimpi Nabi menyuruh beliau untuk menyampaikan kepada umat agar membaca zikir tersebut. Zikir tersebut kada asing lagi di telinga kita. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Siapa, jar Nabi, nang membaca itu empat kali, sama pahalanya membaca la ilaha illallah 72.000 kali. Ini khusus untuk umat Nabi Muhammad. Umat nang lain kadada. Umat lain kadada kaya itu pian. Tinggal kita ha, hakun kah kada kah maamalakan. Kaya duduk di majelis nih, untungnya nah, pahala duduk di majelis. Rasulullah pernah bersabda kepada Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, "Ya ibna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan, khairun laka min itqi alfi raqabatin." Wahai Ibnu Mas'ud, duduknya engkau di majelis taklim sesaat, duduknya engkau di majelis taklim satumat, tidak menyentuh polpen, tidak menulis huruf, itu lebih baik daripada engkau memerdekakan 1.000 orang budak. Ini khususiat umat Nabi Muhammad. Amalan paling nyaman digawi di akhir zaman, di antaranya nuntut ilmu. Duduk wara, nulis kada, guring ha pulang. Ya dapat haja tuh barokahnya, cuma guring tuh ilmunya ai nang kada dapat. Ya mahir dah bila ka majelis tuh guring. Di majelis tuh guru ai jar nyaman banget guring jar. Kamahiran pang. Kada kaya itu guru ai jar. Anu kan majelis ni jar raudhah min riyadil jinan. Taman daripada taman surga. Jadi kaya nyamanan inguh surga tuh pang guru ai nang maulah taguring. Tu alasan wara ah. Dasar mata pang guring. Lawan urang di majelis ini setannya banyak pian. Setannya tuh ada nang maaur spesial, maksudnya bukan setan banyak berkeliaran, kada. Maksudnya tuh ada setan spesialis nang maaur urang. Urang bazikir, urang ke majelis, urang baca Quran, tuh ada setan spesialis. Jadi kadang-kadang kita tuh duduk di majelis, hanyar am duduk, wah, jauh dah. Mulai menguap. Ini sudah mulai burit kita nih disuntiknya sudah. Disuntiknya mulai menguap, mulai ngalih tadi pang dah. Ngalih dah. Mulai guru beceramah, guring. Bila guru nang Fatihah, hanyar cagat mata bangun. Banyak tuh orang di majelis nang kaitu. Itu ngarannya orang kesetanan di majelis. Jangan dibiasakan kaitulah, jangan dibiasakan. Pokoknya bila pian pangguringan di majelis, belajar supaya jangan pangguringan. Belajar kaya apakah caranya? Belajar supaya manahani kantuk di majelis. Nya ada jua nang di majelis tuh nah, pas majelis balum mulai kadada bapandiran. Baya majelis sudah jalan, guru beceramah, inya beceramah jua. Banyak nang kaitu rajin. Itu ngarannya setan jua maaur. Maaur tuh setan kaitu rajin, maaur. Guru kada beceramah ranai ai. Tak guru beceramah, inya beceramah jua. Guru sajam beceramah, sajam jua inya beceramah. Binian tuh rancak rajin. Aku pulang jar binian disinggung. Kada sanaran napa? Ini sebenarnya kaya apa? Ada nang mangaradau kada. Ini sariki binian babulik. Or kami haja binian disinggung. Napa mun karancakan di yasinan di burdahan tuh bapandir guru bacaramah, caramah ja jua. Karancakan kaitu nah. Mun sawat pian aruhan basalon kadada nah, baspeaker kaini kadada, nyaring binian bakakaut di padu pada saurang di luar. Itu ngalihnya takumpulan buhan binian nih. Makanya mun mic kada nyaring, pian nyaring inya basuara. Itu. Minta maaf binian lah. Kada nyinggung, kada nyambat wara. Karancakan kaitu sini kan dada pang, di sini dada, alhamdulillah. Dada, dada sini dada. Alhamdulillah. Wadah kami rancak kaitu. Wadah kami bila, sama aja lah. Sama. Tapi inya kalah wan bunyi speaker, jadi kada dengar suaranya. Kada ada nih barataan menyimak nah semuanya, masya Allah. Ulun lihat ya, masya Allah. Masya Allah, luar biasa kaitu. Sedikit gin nah nyarampihan. Wa aqsaruhum a'maran, dan umat Nabi Muhammad ini umurnya handap-handap. Bahkan kata Nabi, hasadu ummati baina sittin wa sab'in. Dikatam, dikatam tu maksudnya diakhiri. Diakhiri hidup umatku ini antara 60 sampai 70. Rata-rata umur umat Nabi 60 sampai 70. Lebih pada itu bonus banar pian. Kaya Datu Lukman di wadah kami tu kan, Datu Lukman bin Mustafa Tantaringin. Ini salah satu muridnya Datu Sapat Tambilahan. Anaknya Datu Lukman itu masih ada yang hidup seikung di Tambilahan. Insya Allah ulun bulan Rajab ni ke Tambilahan, insya Allah handak menemui sidin. Di samping ziarah ke Datu Sapat, insya Allah handak betamuan anak Datu Lukman. Masih hidup, tuha urangnya. Makau-kau sidin pandir ha. Tambilahan tu urang Kalua pang. Napa ada kau-kau pandir. Kau nang mana sidin? Kau, kau. Kaya di Kalua tu pang, sambatan di Sumatera. Tahu pada Kalua jua barangnya. Itu di Tambilahan tuh. Datu Lukman umur beliau 145. Alim, pahlawan lagi. Selagi di Tambilahan beliau berjuang memperjuangkan Republik Indonesia. Bahkan beliau itu bisi karomat bila sidin mamandii nang anak buah sidin nih, pasukan Hizbullah itu jadi pasukan berani mati pian. Walau nusianya paling gayur, paling kuncut nusia, bila sidin mandii jadi pasukan berani mati. Ayo, hadanginya berataan. Apa nah mariam ja hadanginya nah. Itu mun kita wani mahadang mariam Belina wara. Da wani mahadang mariam Belanda tu wani. Mariam Belina begemeten aja mahadangi. Itu pang. Tuha dah leh, tuha dah leh. Cuma ada kalau mariam nang anum tah. Kan Datu Lukman 145 umur beliau, masya Allah. Itu beliau meninggalnya tahun 92. Jadi sidin meninggal, ulun lahir. Datu Lukman meninggal, ulun lahir. Itu. Nah, 92 aja ulun umur, 92 umur aja. 92 ulun lahir kaitu nah. Kakanak masih. Dihingusan masih ulun nih. Makanya parlu papadahan buhan pian kan, bubuhan ukhuwah Bani Arsyadi nih, bubuhan jam'iyah jua minta papadah buhan pian kan. Masya Allah, perlu papadah ulun nih masih dihingusan. Dihingusan masih. Jadi mun 92 umur ulun berapa tak? 29. Nah, 29, belum lagi 30. Kawa aja seikong lagi. Anak jurang matan lagi ya. Kada kawa aja dengar seikong tuh otaknya lain dah. Nah, itu tuh. Dikira bini tuh jurang, anak hanyar seikungannya bisi. Maksud tuh nambahi anak lagi itu maksudnya. Nah, Datu Lukman umur 145. Jarang-jarang orang wahini ada kayak itu lagi. Jarang. Ada lah guru ja amalannya supaya umur panjang? Ada. Amalkan baca laqad ja'akum. Nah, laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim, subuh sakali, maghrib sakali. Bila tabaca itu, jamin kada mati. Nah, mahalabiu kah? Kada mahalabiu kada, ini bujuran ngini. Takuni buhan guru-guru nih kada caya. Ada dalam kitab tuh. Fadilat dua ayat terakhir surah At-Taubah. Ya laqad ja'akum kan mukaannya, hujungnya wa huwa rabbul arsyil azim. Itu bila dibaca, ditakdirkan Allah ilat kita membaca maghrib tadi, berarti samalaman nih cirinya kita kada mati. Subuh kena, bila ilat kita ditakdirkan baca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim, itu berarti pertanda esok sasiangan kita kada pacang mati. Mun ditakdirkan Tuhan. Selama ilat kita ditakdirkan baca itu, berarti panciriannya hari itu kita kada pacang mati. Kayak itu toh. Nah, pahaman babalikannya, bila muntung kita, ilat kita kada ditakdirkan Tuhan membaca, hati-hati. Maghrib tadi baca ka laqad ja'akum kada kah? Nang kada, hati-hati malam ini. Hati-hati bisa ambili Izrail. Bila tabaca, insya Allah kada apa-apa. Itu pernah diceritakan dalam kitab, umur ulama sampai 130. Jadi jar apa nih? Ujar Allah Ta'ala ni, sadang nih ikam ni bulik nah, nuntii aku di dunia haja. Sampai beliau dimimpikan Rasulullah. Rasulullah itu datang ke dalam mimpi si ulama tadi. Jar Nabi, "Handakkah bakumpulan lawan aku?" "Handak ai, Rasulullah ai." "Meninggal lagi ikam." "Kayapa, Rasulullah?" "Ikam tu nah," jar malaikat Izrail, "kada wani baparak. Gara-gara ikam tabaca laqad ja'akum tarus. Jadi esok jangan lagi baca laqad ja'akum." Subuh, si tuan guru tadi kadada baca laqad ja'akum lagi, datang Izrail maambili. Langsung mati ha. Nah, itu pahamannya kaya itu. Jadi bila kita ditakdirkan baca laqad ja'akum, pahamannya kita kada pacang mati belum. Bila sudah saatnya kita handak mati, kita kada diingatkan Allah lagi. Timbul muntung ni kada ingat lagi baca pian. Rahat nang garing anangah-anangah, kada lagi tabaca laqad ja'akum. Anangah-anangah tadi pang. Kada lagi tabaca laqad ja'akum. Wara lagi disambat. Di situ terang kesempatan Izrail mah mencabut nang kaya itu. Itu amalan supaya panjang umur. Ingatakan pian. Subuh kena baca. Bila kada baca, tahu lagi nah. Hati-hati tuh. Nah, musti jar guru ni nang kaya nang malaikat ha, tahu di umur urang. Kada tu padilatnya. Niniku pang guru ai ja baca aja laqad ja'akum subuh tadi, tangah hari mati ha. Berarti takdir dah ngarannya. Bapa balalapah nyawa. Kada pati dikarasi tu, cuma padilat, padilat inya kabul hiih, kada kabul kada, jangan pati dikarasi. Mudil banar mangaras tarus. Jadi umat Nabi Muhammad ni umurnya handap-handap. Tapi nih, walaupun umur handap-handap, wa utul ilmal awwala wal akhira. Tapi umat Nabi Muhammad, mereka memiliki ilmu orang terdahulu dan memiliki ilmu orang-orang terkemudian. Bahasa pahaman kita, umat Nabi Muhammad ini baisi ilmu langkap. Langkap daripada umat bahari. Kalau Nabi Isa itu harat pananambaan, umat Nabi Muhammad gin banyak harat mananamba. Banyak jua nah harat mananamba umat Nabi Muhammad nih. Macam-macam tatamba bisa. Ayo, palungsur baranak ja gampang, orang wadah kami tak. Sangkalang-sangkaleng wara bacaannya. Kada ada orang wadah kami bahari baoperasi baranak tu, kadada. Kadada, binian saikung-ikung kadada nang baoperasinya. Cuma bermodalkan keyakinan, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bacaan di mukanya bapantun. Sangkalang-sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaya itu pang sudah. Bacaan orang bahari. Tapi lihati, adalah orang bahari nang operasi? Kadada, bapuku yakin. Orang bahari harat kalo. Nah, umat Nabi Muhammad tu kada gagampangan, cuma bermodal keyakinan, kehebatan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tambus berataan. Kan kaya itu tuh. Nang kada sing payuan tuh, cuma bapupur bigi orang bahari. Kada sing payuan, pur si mapur, sambil mamicik pupur bigi itu kan. Kaladi baguyangan, bila aku bapupur, si Adul karindangan. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma pakai berkat itu Adul tapaning melihat. Ayo bayangkan, tapaning Adul melihat. Ah, kada kisah Adul, nah, cangkinek melihat, nah. Cangkinek Adul melihat, padahal pupur bigi wara. Harat pian wahini, pian wahini Sari Ayu Marta Tilaar pupur. Wardah macam-macam pun pupur. Nang larang-larang, payu maka kada. Orang bahari pupur bigi payuan bangat orang bahari. Kada gagampangan pian, ya Allah, orang bahari. Cuma bermodal la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kan haratnya umat Nabi Muhammad. Harat umat Nabi Muhammad. Arwah kai bahari umpat Pitran berjuang. Jadi jar nini bacaannya tu bila turun pada rumah, Allahu Ahad. Hujungnya tahan dipukul, tahan dipahat. Mana ada nyambung? Qul huwallahu ahad tu mengisahkan Tuhan Maha Esa, timbul hujungnya tahan dipukul, tahan dipahat. Kada nyambung. Tapi bermodalkan la ilaha illallah, berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dasar taguh. Dasar taguh, pistol hadangi sidin. Ya tadi meriam hadangi sidin. Orang bahari itu. Kan, yaitu arwah nini bahari bakisahan. Lapah tuh hai jar nini. Kami bahari babubukahan, bila nihat Belanda ada bukahan kami. Tapi jar ulun istimewa ni ai pian nih. Kenapa istimewa? Anak pian banyak. Wayah apa pian maulah anak ni nah? Sambil babubukahan ngini sawat haja baulah. Ulun minik mikirakan ngintu pian. Jar ulun nini ni saktinya lawan kai, maka jar sambil babubukahan bila ada Belanda, tapi baanak haja. Itu arwah nini tu, ulun kada nyambat urang, paninian ulun saurang kaya apa. Ngaran kai ulun Khalidi, nini ulun Banjar ngaran. Banjar. Jadi ulun bila handak ka Banjar bahari baupang di paninian sampai ka Banjar dah. Napa Banjar ngaran paninian? La ilaha illallah. Banjar, bujuran tuh ngaran nini ulun kuitan mama tuh Banjar. Amun kuitan abah kan bagus ja Maryam, anu ngaran sidin. Kuitan apa, kai Suriansyah. Bagus ja. Amun nang di pintangan uma ya Banjar tadi. Makin ke atas pada nini ini bangat pang saikit nah. Ngaran datu Kusut. Jar ulun jaka ulun hidup anu namui datu ulun suruh batasmiah basa. Kusut ngaran kusut tuh ya tapuntal. Kaya kaset tapuntal tuh kusut ngarannya. La ilaha illallah, jar ulun kusut ngaran. Arwah datu bahari tuh di pinang kuitan Banjar tadi. Kusut, apa guru ni jar nyambati padatuan? Bukan manyambati, ulun memberi paham lawan pian. Maksudnya mun handak mangarani siapapun anak cucu nang baik-baik ngarannya. Jangan lagi nang kaya bahari, kan Nabi pernah tuh sahabat datang ditakuni Nabi, siapa ngaran ikam? Hazan ya Rasul. Hazan, hazan tuh bahasa kita galau. Hazan bahasa kita ya galau. Aur nang maruom haja muha tuh hazan ngarannya. Maruom, ngerti kah maruom? Masam muha. Nah, kadada lalu mamanisnya muha, kadada lalu. Tuh hazan ngarannya. Ganti jar Nabi ngaran ikam jadi Sahal. Sahal tuh kan mudah, mudah segala-galanya. Itu dalil. Nang mana ngaran kada baik, sunat baganti. Jangan sampai beri supan ngaran. Ya itu jaka jar ulun datu tadi hidup masih ulun tasmiahi basa. Cuma meninggal kaya apa nasmiahi lagi. Jadi bila bahaul ulun supan nyambat ngaran datu. Khususan ila ruhi kusut, asa ngalih nyambat. Kada apa lagi, kada kawa. Bujuran tuh pian ha. La ilaha illallah jar ulun ha. Nasib, nasib bisi padatuan kusut ngaran. Ah, makanya pian ngarannya anak baik-baik kaya tadi kan bagus ngarannya tuh Muhammad Ikmal, Ikmal Fadli kata deh. Ikram leh han, Ikmal ja layaunya. Muhammad Ikram Fadli han bungasnya kaya itu ngarannya. Abahnya Haji Astane. Oh. Bagus aja tuh. Nah, anu apa ngarannya? Ngarannya ti bagus, kada perlu diganti-ganti lagi. Bagus dah. Nah, mana nang kada bagus ngaran sunat baganti. Jadi di sini nih nah mana nang ngaran kada baik malam isuk batasmiah basa. Malam isuk di majelis mana malam isuk? Inggih. Nah, tasmiah basa kena ulun nasmiahinya langsung. Baganti bahasa biar batuhaan, surung, surung. Kada apa-apa. Inggih, surung, surung, kada usah takutan. Napa mun ngaran kada baik ya, Pak? Ngaran mudi-mudil ha. Harus baganti pian. Ada ngaran, minta maaf lah, mau ada sama lah, wadah kami ada nah. Sakar ngaran. Sakar, ini saraba santuk ini sakar nih. Dibaca pakai sin kaf ro, sakar artinya teler. Dibaca pakai sakor, sin kof ro, ngaran naraka pulang. Saraba santuk. Dibaca syakar bujur ai, tapi muntung kada kana nyambat sakar pang jar. Wadah Haji Sakar jar aruhan. Jar ulun sakar ngaran. Mabuk kah naraka kah ngini artinya ngini nih. Saraba santuk. Makanya nang kaya itu tuh jangan pati diulah ngaran. Lihi. Cari nang pina nang nyaman-nyaman haja ngaran tuh kaya itu nah. Nang nyaman-nyaman. Lawan mencari ngaran tuh kada usah gin buka Ustadz Google tuh. Malapahi. Google tuh kadang-kadang kemana-mana anu maarahkan artinya, betakun lawan tuan guru ja. Guru, siapa ngaran anak ulun? Nah, ini jar sidin. Jangan banyak bacot bila betakun tuh. Ini bila betakun lawan tuan guru, ya pa leh guru ngintu, ada kah lagi nang lain jar. Napa jar guru, sama ngaran Pak RT guru ai jar. La ilaha illallah jar guru. Heh, cariakan pulang balik, balik guru ni ngaran. Ngini aja jar guru ngarannya pulang. Ngini guru aja mamarina pulang ngini sama aja. Sawat 10 guru cariakan ngaran, ada tarus samaannya. Mau jar guru ulah saurang lagi situ. Napa ada lagi? Ngalih nah kaya itu, coba bagus-bagus lah kaya itu. Nah, jadi orang-orang bahari itu masya Allah lah. Jadi umat Nabi Muhammad diberikan Allah ilmu orang awal, ilmu orang nang akhir. Semuanya diberikan. Pahamannya hebat banar. Umat Rasulullah ini hebat banar. Tinggal kita aja lagi menyadari diri kita. Syukur apa kada jadi umat Nabi Muhammad. Bila pian syukur jadi umat Nabi Muhammad, syukurnya ditampaiakan. Jangan hanya sekadar di muntung, syukurnya ditampaiakan. Macam apa? Di antaranya pian membantu perjuangan dakwah Nabi Muhammad. Berdakwah tidak mesti profesinya ulama. Dakwah itu profesinya ampun siapa haja. Bisa. Nang dititipi Allah jabatan, berdakwah melewati jabatan. Yang dititipi Allah kekayaan, berdakwah melewati harta. Kada mutlak dakwah tu bila sudah tadangar dakwah, tu buhan tuan guru ngintu jar. Kada mau. Dakwah ni harus bergandeng. Dakwah ni harus ada kerjasama. Mun maharapakan tuan guru ha berataan, kada berataan tuan guru sugih pian. Ada tuan guru nang sakit-sakit ada. Tu jar sidin di pedalaman situ nah, banyak urang kada mangarti agama. Aku handak ai masuk jar guru, cuma muturnya kadada, gasan misi minyak kadada, ongkos makannya kadada, ada kah nang sugih nang baakal? Nang sugih nang baakal nih handak mamodali. Nah kaitu, urang kaitu nah harus jeli melihat perkembangan umat Nabi. Jangan salang disuruh. Salang disuruh, disinggung hulu hanyar kaluar harta. Jangan nang kaitu. Itihi nah di mana nang patut, oh guru ni berdakwah ke pedalaman anu. Guru, pian napa nang kurang fasilitas dakwah? Nang ini urang sugih nang top. Nah, nang itu nang dikahandaki itu. Nang ini kada. Tuhuk dah guru nang kujuk, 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 kujuk. Marawa gin kada. Kalau pang marawa guru ka mana tulak? Kadada, kada peduli. Sarah buhan sidin ai jar. Nah, kada peduli. Urang umpat jua harta tu digunakan gasan berdakwah. Nah, Ji, nah, guru, nah, ini duitnya nah. Pian bawa aja anak buah pian 10 ke 20 ke sana. Ulun semuanya nah. Ini duitnya, ini mobilnya, ulun sewakan berapa buah perlu. Ini gensetnya, ini sound systemnya, gasan pian di sana. Nya ke pedalaman tu kada kawa kada bamodal saurang. Kada mau ke pedalaman tu maharap urang pedalaman, apanya pasang urang. Kadada nang belistrik jua urang kadada misalnya. Harus membawa mesin sorang. Itu dulu Abuya Al Habib Hasan bin Ahmad Baharun, ketika beliau masuk ke pedalaman Pontianak, itu beliau membawa sound system saurang. Mulai di luar ni nah membawa sound sorangan. Jadi sampai di sana nyaman beliau memasang. Tujuannya untuk menyampaikan dakwah Nabi Muhammad. Nya bila pakai sound ni tanyaman besuara. Mun kada nang besound ya tadeh nyaring binian bekakawat pada saurang. Nah, kaitu pang. Tu urang berdakwah kaitu, bemodal. Nah, nang sugih paham-paham. Nang jadi pejabat kaitu jua, ya sudah nah. Buka jalan. Anu, artinya kami siap mengamankan dakwahnya pian. Kan kaitu. Dari TNI-nya, dari Polri-nya, dari pejabat yang lainnya siap mendukung dakwah. Mau dakwah ni berkembang pian. Tapi mun saikung-saikung merasa buhanmu ngitu ja urusan, ja lain aku ja. Nang ini ni kada mau jadi pian, baumuran kada mau jadi. Aku ja tuan guru handaknya ka pedalaman tu, cuma nang dukung kadada. Masuk ja sidin aku dah tapi wani, awak kada jagau. Harusnya ada kan nang jagau umpat saikung, nah Sayyidina Umar umpat di mutur tu saikung. Mun di mutur nang kuncut berataan nya pai. Baya sigahkan urang, oh bukahan berataan. Anu ja pengawal guru ja, pengawal guru. Sakali singgahkan urang tangah timbu, pengawalnya bedahulu bukah. Ngintu kada cucuk jadi pengawal ngarannya. Ngintu pasukan berani lari ngarannya, kada nang berani mati ngintu. Nah, kaitulah. Jadi intinya yang ulun sampaikan ini istimewa banar umat Nabi Muhammad. Maka dari itu bersyukur kita dipilih jadi umat Nabi Muhammad dan tampaiakan syukur itu di antaranya dengan kita bersama-sama membantu dakwahnya Nabi Muhammad. Itu di antara bentuk syukur. Banyak lagi cara-cara, apa namanya, menampaiakan syukur itu kepada Allah karena kita bersyukur dipilih jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan kawa difaham, kawa dimengerti, mudah-mudahan kawa diamalakan, mudah-mudahan majelis malam hari ini diberkahi oleh Allah. Hajat-hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat. Dosa-dosa kita diampuni Allah, dosa mama abah kita diampuni Allah, guru-guru kita semuanya Allah panjangkan umurnya. Para habaib kita Allah Ta'ala panjangkan umur-umur beliau dalam keadaan sehat walafiat, kabul segala hajat. Mudah-mudahan kita berataan kainanya husnul khatimah, diakui Nabi menjadi umat yang baik. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang perlu sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha